Сәлеметсіздер ме, достар? Менің жүрегіме жазылаңыз, лайк басаңыз, өтініш. Так. Міне, тигіземіз мұнда. Салып керегіміз мұнда. Яғни мұнда тигіземіз. Так. Пин-код жазамыз. Пин-код жаздық, енді мені снять наличные дейді. Бұл заманауи банкомат. Снять наличные. Наличные. Так, подтвердить. Желательно наличка пайдаланба дейді. Енді қайдан пайдаланбайсың? Егер наличка қабылдаса. Так. Міне мына жерде қарау. Так, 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 так. 5000, 50000, 100000. Маған енді басқа сумма керек. Яма, 2000 керек. Подтвердить. Я дұрыс па дейді. Я дұрыс дейді. Немесе кері қайтуға. Чек керек па дейді. Чек керек болса распечатать чек. Чек керек емес болса без чека. Так, болды. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз.